guys, sekarang kita pemasangan di mobil Kijang. Kijang apa ini teh? LX nya? Kijang SX? Hah? SSX, SSX. Julukannya apa ya? Oh, kartun. Kartun Reborn. Ini yang punya unit. Jangan lupa bersama ini mekanik andalan kita yang lupa gaya. Lupa gaya pengalaman guys. Tapi mantap lah. Sama Om siapa ini teh? Ojan. Ojan. Ya. Ah. Guys, kapan apa? Waduh. Modul D3. Kompresor metrik 550 watt. Nah, ini harus pakai yang ori ya, ininya nih Basuri V4, Pianica, Inverter. dan inverter. Biar keluar suaranya. Ini di daerah apa Om Ojan? Daerah Raja Mandala. Raja Mandala guys. Lagi ais pelang tapi ulah onggar gitu. Asalin. Ini tangnya dia metu. Ini tang. Ya, merek Baca mana? mereknya. Asalin. Aku ada bahan yang kurang. Baut. Aduh. Yaudah, kita beli. Kita meluncur dulu. Anjing di dia kene. Aduh. Di dia kene. Kelak salah. Nah, akhirnya kita nyampe di sini. Let's go, kita beli besi. Kesadarkan. Bantuan. Ayo. Oke guys, kita sekarang udah dapat bautnya banyak banget. Sekarang kita langsung meluncur lagi ke tempat lokasi. Akhirnya kita nyampe, Bos. Salah, harusnya ke sana. Oh. Ayo dah kita terbang lagi. Nyampe. Halo. Nah, tahu sereman angin di sini dari siapa? Dari TikTok. Hah? Dari TikTok. Enggak, ada di sini dari siapa tahu? Tadi lihat tuh di Ah. dikasih tahu. Dikasih tahu. Ramainya Om, punten we, bakal rame gerang kamera. Beli turuk di mananya? Pengukuran buat apa? Ini, Pak Yubi. Apa? Diukur buat apa? Ini kita ukur bracket ya. Bracketnya ini kita harus benar-benar pas biar corongnya itu ngepas presisi. Berarti corongnya di bawah. Ya, corongnya di bawah. Tapi dijamin gak bakal gudak-gedug. Jangan ke situ. Aduh. Wiring dulu atau bracket dulu? Mesti mana rapi, kuat, jadi selanjutnya kembali.
120. Tekanan angin kompresor di setel kita di 120, titik amannya ya 120. Ini udah di setel, kita coba cek. Ini baru 110. Bro mati. Kalau ini mau lebihin sampai 100 sampai full kan si tankinya nggak bakal kuat. Tapi jangan khawatir karena ini ada otomatis PSI-nya di berapa ya ini nih? Otomatis. Jadi dia kalau udah penuh banget si otomatisnya rusak dia ngebuka sendiri. Contoh seperti itu. Kaget ya? Jangan lebay, biasa aja. Lebay banget ya guys. Gitu guys. Tuh. Udah ada stiker Seniman Angin Om Ferdi. Oh, berarti ini fans. Kita tuh, Mas Bram, kita tuh ini tuh waktu di Bos Kecil ketemu si Akang ini teh. Acara ulang tahun Bos Kecil katanya nanya-nanya pengen masang basuri dong katanya. Baru kesampaian sekarang alhamdulillah ada. Alhamdulillah siap. Gak ini mah kegantiin juga 2 bulan lagi kegantiin kok. Mudah-mudahan amin. Yang penting ini aja. Ngarit. Gacor. Jadi ini untuk sikling guys, sikling di depan aki, siklingnya besar banget, 55 ampere. Kurang. Suka lalap gak? Apa suka? Hah? Suka. Coba makan ini. Apa ini teh? Ini tuh kayak daun apa ya? Ya, Oh, lalap ya. coba makan Pak Yobi. Dia tuh embe guys, dia tuh embe sebenarnya. Enak. Enak. Telan. Pahit. Diinjak. Ya kusaha. Kemarin sorangan di Tadi masalah dimakan yang kayak gini mah harusnya jadi alat musik, guys. Kalian bisa nggak kayak gini? Suka-suka dong. Suka-suka teh Tet gimana? tet tet tet. Dah, mau kerja. Pakai inverter berapa watt Om Ferdi? 4000 watt. 12 volt 4000 watt. Ini masanya harus tebal guys. Ini masanya ditebelin aja nih, dua tebal. Halo guys, akhirnya kita beres pemasangan bracket corong. Seperti biasa kita pasang di kolong biar suaranya menggelegar. Ya guys ya. Ini dia penampakannya. Tada! Cukup lelah guys karena kerja di kolong itu tenaganya kurang. Oke. Lihat kelanjutannya nanti saat bunyi. Bye bye. Guys, kita sekarang lagi wiring ya guys ya. Sahabat Seniman Angin yang lagi nonton ini, kita lagi wiring. Begitu sulitnya, jangan anggap gampang pasang wasuri dong. Gampang enggak. Semua butuh proses kerja keras dan ketelitian yang sangat kuat. Karena apa? Untuk menghasilkan hasil yang sangat maksimal.
dari suara, kekuatan, dan lain-lain. Oke guys, ya ini lagi pasang kabel, nanti suaranya bentar lagi, tungguin aja ya. Oke, check it out. Oke guys, karena ini lubangnya ada beginian ya, lega ya. Aduh, satu cingir ini masuk jelek kelihatannya, kita sulap. Oke guys, penasaran? Tarang. Ada lubang. Tadi ada lubang di sini, sekarang nggak. Gimana caranya? Tatap mata saya. Tatap mata saya. Oke, pemasangan di kijang apa namanya? Kijang apa? SFX. SSX ya. Alhamdulillah cuman membutuhi waktu 4 jam setengah udah beres ya. Corongnya kita simpan di tengah, di depan bawah. Oke, pianika dan modul udah aman tuh. Kabel rapi. Di belakang kompresor dan kipas. Oke, PSI-nya diturunin, katanya terlalu keras kata si akangnya. Oke, kita coba langsung tes aja ya. Let's go. Oke guys, sekarang kita mau tes pemasangan tes nada basuri nih sama ownernya Om Ojan. Sama ini anaknya nih. Siapa anaknya tuh namanya? Jidan. Pemasangan di unitnya kijang kartun Tribun bersama Akang siapa teh? Ojan. Akang Ojang di daerah Raja Mandala guys. Nih, mana Raja Mandala sekarang ada unit baru nih. Ini nih unitnya. Ini juga nih adminnya sayanya nih. Nanti jadi admin karirnya admin. Oke, pemasangan alhamdulillah udah selesai Kang, udah mantap pokoknya Kang ya. Kalau nggak ada kendala, kalau ada kendala juga bisa hubungi langsung Om Ferdi. Untuk yang mau masang jangan lupa bisa ke Om Ferdi yang ada di bawah, nomornya di bawah ini. Oke, jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Terima kasih, bye bye. Bye bye ya.